Onak kanduang badan di ayah, tunggak pananai rumah gadang, pasak jo kungkuang di nagari. Dangakan malah elok-elok nak, dibilai tali nan sayuik, panyambuang bangkalai lamo. Sungai Batang bakampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang anak duduak, ayah maansua jo bicaro. Elok-elok buyuang ka parak, tutuah lah dahan kayu jua, ambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok buyuang manyimak, kok lai tasabuik nan bana, ambiak ka guru ka pambandiang. Nyampang nan bukan nan tabaco, ulah dek binguang badan juo, tinggakan jadi sarok laman, ka Tuhan tobatlah ayah. Dulu lah ayah sabuik juo, baraso mangko manusia dijadikan untuak pamimpin di alam ko, khalifatullah jabatannyo, wakia Tuhan di muko bumi. Kamudian nan daripado itu, kapado kito laki-laki dibari pulo tugas khusus sabagai pamimpin parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pamimpin bagi wanita. Baitu bunyi Surat Nisa ayat ka-34. Di ayat lain Allah firmankan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah dirimu dan ahlimu dari api neraka. Siapo nan ahli manuruik syarak? Partamo istri, kaduo anak, katigo nan di bawah parwalian. Merekalah nan ka disalamaikkan lahia batin dunia akhirat. Mako dek sabab karano itu nak, sabagai anak laki-laki nan di maso kutiko nanti lamo lambek ka tibo juo, waang ka jadi urang gadang mamikua baban tangguang jawab pamimpin di rumah tanggo. Bukan mudah jadi gubalo nak. Sajak parentah nan sabuah, taruih larangan nan sapatah, caro mauruih anak bini, lai koh taracak dalam bana, manyimpang dari hukum. Tantangan apakah babarikan? Nasi sarimah nan basuo, aia satitiak nan bataguak, pitih sakupang ka balanjo, kain sabanang nan bapakai, lai koh di jalan Allah atau bacampua barang haram? Sadonyo ka ditanyo nak, sadonyo ka disudi disiasek, dipareso di meja hijau di hadapan Kadi Rabun Jalil. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Baitu Rasulullah baparingek. Mako jan padolah nanti payah bana nak. Upah ka jawek kabo pincang, dihalau bahabih hari, utang lah nyato batungguan. Kini-kini ayah kanakan, hati-hati mancari jodoh. Jan basuo bak kato urang, babaju kasumbo lusuah, bakatak-katak di langan, lah buliah mangkonyo rusuah, mandapek raso kailangan. Tansano mamiliah kayu ka bajak, mako carilah nan lantiak landai, nan bungkuak agak malaua, jan rumik bana manarahnyo. Piliah dagiangnyo nan bapilin, bamatan bamato-mato, batareh baurek-urek. Mukasuiknyo, kok tasorong bajak ka batu, usah maliwak mato singka, kabau nan indak payah amek. Satantang mamiliah parampuan, ado anam nan ka dipandang. Manolah wajah nan anam, partamo, rancak ruponyo, kaduo, mulia bansonyo, katigo, banyak aratonyo, kaampek, tinggi sikolanyo, kalimo, haluih budinyo, nan kaanam, taat agamonyo. Carilah sabalik kampuang yuang, pareso bilang nagari, bak mamiliah baniah ka tampang. Nan rupo elok rawiknyo rancak, kok kuniang putiah barasiah, kok itam manih manjalinok. Gadang nan indak gadang bana, gapuak tangguang kuruih tak jadi. Langkahnyo tagonyek-gonyek, lenggoknyo cando baukua, caliak taduah pandang mandanyuik. Pado galak saniang nan labiah, indak basikek manih juo. Sudah itu, nan banso tinggi badarah biru. Anak rajo turun-tamurun, anak puti sunduik-basunduik. Ibu dosen, bapak pejabat, mamak cadiak, urang tapandang minantu lareh dahulunyo. Piliahlah pulo nan kayo banyak arato. Sawah bajanjang turun bukik, parak laweh tumpak batumpak, bantiang jo kabau tak tabilang. Rumah mewah, oto balirik, tokonyo sabalik pasa, tiok bank badeposito, jo remot mambukak laci. Satantang sikolanyo, urang tadidik tapalaja, S1 di bidang hukum, pasca sarjana ekonomi, doktoranda bagayuik pulo, kini MA nan di angannyo. Baso Inggirih bak aia tajun, baso Jerman indak maangok, konolah Japang jo Mandarin. Alun sampai di sinan sajo juo. Nan baradat babudi haluih, tutua lunak kato marandah, gayanyo anggun kaibuan. Lincah supel basopan santun, tapakai tata krama kode jo etik pergaulan, sahinggo madok ka bawah tak manakua, di ateh pantang kalinduangan, kayo musikin tak basisiah. Pangabisan nak, gadih muslimah pakai jilbab, iman taguah, amalan taat, juaro umum MTQ, panguruih remaja masjid, pandai dakwah bacaramah. Itu kok kandak buliah pintak balaku tu, Buyuang. Tapi manuruik pandapek ayah, raso tak mungkin ka batamu. Sarik buliah larang basuo, antah di dalam kato-kato. Kadang-kadang iyolah dapek nan di ati, tapi tak dapek bakandak ati. Nan bak ibarat pantun urang, patah silaro junjuang siriah, maraok ka rumpun bambu, daun nan duo tigo alai digatia anak dari baso. Satokoh kain dipiliah, alah lah dapek nan katuju, banang aluih coraknyo kanai, sayang bajinjai kapalonyo. Kok tidak basuo nan sado nantun. Di antaro nan anam ka dicaliak, usah tatumpu ka nan ampek, tapi utamokan nan duo macam, yaitu budi jo agamo. Sabab akibaiknyo nak, rancak rupo indak baiman, itu pangka cilako dalam kampuang, manggata dalam nagari. Mulia banso babudi indak, congkak takabua tantangannyo manjajok di masyarakat. Urang kayo jauah agamo, tumbuahlah tamak jo sarakah, jo pitih urang diagonyo. Ilmu tinggi akhlaknyo kurang, alamaik cadiak nak manjua, nagara digadaikannyo. Sabaliaknyo nah, rupo kurang tampan manangah, awak bansaik sikola tangguang urang darai, banso di bawah sudah yatim piatu pulo, tapi inyo babudi elok baso, iman taguah ibadat taat, itulah urang ka dipiliah. Sasuai jo hadis Nabi, "Fa alaika bidzatid dini wal khuluq, taribat yaminuk." Hendaklah kamu memilih istri yang baik agama dan akhlaknya, kalaulah tidak demikian, niscaya kamu kecewa. Hadis sahih riwayat Ahmad. Sungguah pun rundiang nan bak kian, ayah saran ayah anjurkan, ambiaklah nan sadang elok, di tangah latak tulang pungguang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, sapanjang tubuah bayang-bayang. Yang sedang-sedang saja, baitu syair lagu dangdut. Kok mato kan iyo condong ka nan rancak nak, salero tunggang ka nan lamak. Itu wajar sajo, itu manusiawi. Mako carilah nan elok rupo manih dipandang, ubek jariah palarai payah, pamenan mato patang pagi. Tapi usah nan rancak jo bangamek nak, bintang kampus bungo nagari idola anak mudo-mudo, jangan. Isuak diri nan disesonyo, picayolah ka ayah. Apo sabab? Dek awak manaruah balamang, tantu sabalik buruang maangguak, tiok lalu tiok mamatiak urang singgah manjujai juo. Dima ka tahan sangkak timpiang buruang, raso ka lapeh dari tangan. Ibo ayah nasib ang beko nak, tarumuak bak kalah main, makan ati barulam jantuang, gilo bamato ka bulakang. Satantang asa katurunan, caliaklah urang baiak-baiak, kaji ka lampih nan di ateh. Kok lai barasiah di ulunyo, barasiah juo ka muaro. Bapak balang anaknyo kuriak, tibo di cucu rintiak juo. Maliek ranji katurunan itu paralu, nak, paralu. Namun nan dipandang usah bansonyo, bukan tu darah rajo-rajo, turunan lareh angku damang, ndak paralu. Sabab baitu kato ayah, dek awak urang biaso, ayah takuik, ayah kuatir waang dipandang remeh urang. Bak pantun-pantun urang pagurau kueh. Basimpang jalan di tembok, tatumbuak di pintu kabun, ka kida ka kampuang Cino. Urang siriah awak karakok, iyo urang lai bana saroman daun diraso lain juo. Kok dapek mamiliah jodoh nak, usah nan kayo rayo bana. Tapi satingkek beda salisiah di ateh awak sabanang. Kok lai bagian samo bansaik, bajaso tiok baragiah, tau basyukur jo nan ado. Walau titoron nan balikan labiah bak leman nan di urang. Tapi jo nan kayo kumari bedo. Disewokan rumah sapetak, eloklah gudang randaiknyo. Dipadianyo mangontrak kunun pulo mambali rumah, awak lah nyato urang manompang, raso tajajah lahia batin. Taroklah bini lai saulah. Tapi dima batandang ka mintuo, basobok samo pambayan, awak lah kulai kucuik dulu, malangkah tauntok-untok mangecek bak pitah kusuik. Indak ka naiak panji-panji ang juo. Dibae pulo manjauah, manyisiah dari nan banyak, di sinan mangko tambah parah. Tajarak silaturahmi, kasihan jo anak-anak, inilah korban kasenjangan. Kasimpulannyo nak, si Maya gadih Rambayua bintang SMA Panyinggahan, bamiang lalok di kasua sanang di lapiak panjamuran. Satantang jo pandidikan, iyo, andaknyo urang sikola gadih tadidik tapalajar. Sabab di maso-maso bak kini, kalau lah hanyo tamaik SD konon tak pandai tulih baco, alamaik ka sampik alam deknyo cangguang di dalam pargaulan. Kok dapek pintak jo pinto, sambah ambau jo antabu, marasai duduak di SMA andaknyo. Kok alah sabateh itu, mudah-mudahan manangkok parabolanyo indak kabinguang mambileh bana. Sungguah pun baitu nak, ado ciek nan ka diingek, yaitu jan tinggi sikolanyo dari awak. Andaknyo satingkek di bawah awak atau sataraf sakadudukan, nyampang tapaso tinggi juo usah manyolok jauah bana. Sabab kalau tinggi nan dipimpin dari nan mamimpin, dima wibawa dilatakkan? Nan bak bilah panggiriak basi, baa bana kuaik manggisa, bilah ka tingga bilah juo, tuah taimpik jak dulunyo. Caliaklah ayam baranak itiak. Sajak talua lah diarami, tibo wakatu ditatehkan bakaja mambawok turun diaja mancotok-cotok. Sasampai di tapi tabek, anak itiak tajun ka aia baranang ilia jo mudiak. Ibo awak nasib dek ayam nak, mamanggia bakotek-kotek balari sabaliak kolam itiak nan tidak acuah lai. Ujuang kato buhua rundiangan. Adopun mamiliah parampuan nan mamanuahi rukun jo syarat untuak jadi pasangan iduik, mustilah mamandang unsur nan anam, yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral, dan agama. Kok indak panuah kateh, panuah ka bawah jadi juo, asal jan sirah nilai rapornyo. Misalnyo, indak usah nan rancak baheno bana sabantuak artis Pragawati, tapi usah pulo nan pencuih basagi-sagi, di ma lah sayang disangkuikkan. Hah? Oh, soal katurunan, ndak baa doh, urang biaso kabanyakan. Nan paralu bapaknyo bukan pamaliang, mandeh pun bukan perek, indak pulo asa palasi. Kok ka bansaik, bansaik malah. Tapi usah nan bansaik banyak utang, sainggo baru sapakan bini awak urang lah antri pamanagiah. Ijan tu. Kok pandidikan pulo, minimal tamaik SMP, satingkek jo sanawiyah. Cukuik itu. Sudah itu akhlak, iko mutlak paralu. Carilah gadih sopan urang saulah, nan tahu baramah tamah, nan paragiah jo pamurah, nan paibo pasidakah, nan panyantun ka urang susah, tapi ikhlas karano Allah. Baa pulo jo agamonyo? Bialah indak siak bana. Cuman nan limo wakatu indak tingga. Puaso ibadah wajib, nan sunat banyak saketek tatap takarajokan. Istimewa nan ciek ko nak, rancak labiah dini dari awak. Supayo apo? Supayo takalok lai manjagokan, kok lupo ado ka maingekkan. Sahubungan masalah nangko nak, ado rumus diagiah Nabi. Kiro-kiro kato baliau dalam bahaso caro awak. Adolah ampek kriteria ciri-ciri istri tauladan. Mano ampek? Yaitu apabilo dipandang, hati awak sanang. Apabilo disuruah, nyo capek pai. Apabilo dibari, gadang atinyo. Apabilo tapisah, elok laku. Itu. Sabaliaknyo pulo nak, tando-tando istri cilako, nan partamo, panampilan-Nyo bantuak cimutu samak-samak mato mamandang. Badan kumuah, rambuiknyo kusau, bakain ndak sambereh, muko masam suko panggudek, katiaknyo bak bawang patuih. Satu tu. Nan kaduo, kalau disuruah inyo pambantah. Asa dilarang dilangganyo, diajai bantuak rang cadiak. Namuah batangka bakaruak arang, badebat batagang mariah, ciek di awak saribu dinyo. Nan katigo, kandaknyo barapi-api, mamintak tiok sanyanyek, tak paduli di muko urang. Tapi dibalikan nan murah, masak cecek. Diagiah nan maha, tak nyo rajan. Nan gadang indak badaso, nan panjang dicumeehkan, awak talengah disembanyo. Iko nan pangabisan. Nan pangabisan pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, pangkhianat sajiahnyo bana. Diadoan cando saulah, bapurak-purak setia, mesranyo alau rabi. Tibo di baliak pambulakangan, kasiah pindah sayang bapaliang, biliak ditunggu urang lain. Nan bak pantun Nabi Suayan, basaubin anak rang kamang, belok ka Batam pulang pai, di Pasa Banto pamainan. Apo ka tenggang induak samang, disangko oto di garasi, kironyo urang manambangkan. Nah, itulah bunyi pitaruah ayah nak, tantang mamiliah parampuan untuak diambiak ka jadi istri. Nyampang kok timbua partanyaan, baa caro manyalidikinyo? Jawabnyo mudah sajo. Masalah rupo jo rawik badan bisalah dipandang lansuang. Sawajah asa katurunan, kondisi di ekonomi, latar balakang pandidikan, buliah dicari informasi, batanyo kian kamari, basiasek bakeh kawannyo. Tapi soal pribadi pambawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnyo nampak di parangai, caliak kurenah tingkah laku sinan ka saiah gambarannyo. Kok baitu malah surah ayah, tantu kalian bapandapek, supayo siang nan bak ari, supayo tarang nan bak bulan, nak nyato itam putiahnyo, tantu paja tu digauli bana. Dibaok bakawan nyarek, dipacar bacewek-cewek, barulah dapek dipahami. Kok ampo bia anak tabang boneh, dinaiakkan ka rangkiang, hati nan tidak ragu lai. Sabananyo, nak, soal pacar mamacar ko bapomle istilah lamo, bagandak caro saisuak. Di ati ketek kami urang tuo, samiang haram dak katuju, malah cilako tantangannyo. Sabab apo? Sabab diliek contoh ka nan sudah, nak. Kalau api jo bensin lah barampia, nan ka tidak nyalo tabaka, sulik lah bana manjagonyo, antah di bateh dindiang kaco. Tansano lah iduik manggajolak buyuang. Rumah nyalo kampuang tapanggang, kalam nagari diasoknyo, jangguik ayahang dilalahnyo. Tapi samantang pun baitu. Karano dek anak mudo kini batin maja indak paarih, radar lamah amper bakarek, tak paham kieh jo kurenah, kok itu namonyo to the point, tembak tupai bacokok mariah, silahkan bacewek bapacaran. Apo boleh buat? Tapi awas, jago jarak ingek jo diri, martabat dipaliaro, anak urang disalamaikkan. Kok wakuncar kecek kalian, wajib kunjung pacar kapanjangannyo, atau pai apel di malam minggu, musti tahu aturan lalu lintas, marati jo rambu-rambu, jan sampai awak kanai tilang. Eloki urang sarumah, sayangi adiak-adiaknyo, muliakan urang gaeknyo, baso-basoi dunsanaknyo. Kecek urang kan alah. Tandonyo arok jo tinaman, siang tarangi di rusuaknyo, pataguah paga bakuliliang, jan lupo jo pupuak kandang. Jikok mota basantai-santai, baoklah duduak di barando. Mangecek, maagak-agak, galak usah marahai-rahai, pulang malam jan laruik bana. Nyampang ingin kalua rumah, bajalan-jalan rekreasi, musti saizin bapak mandehnyo, batantu kama tujuan, sate sabungkuih, itu wajib tu. Pendeknyo, mukasuik maajuak urang, awak pun ka kanai ajuak. Ingek-ingek tamakan umpan nak. Konolah pulo nan bedonyo tukang panciang dijujuik ikan, galak garundang mamandangi. Hah? Sopan-sopan dalam bagaua, pantangkan tasingik budi. Paliang cilako anak bujang, lasak tangan tadorong jambo, resek panja kumari awai. Alamaik indak luluih di Tanas nak, drop out kasudahannyo. Picayolah. Ado ciek nan manggamang, nan mahantu-hantu di pikiran. Yaitu dek asik cubo ka cubo. Gilo dirintang hati gadang, hilang tujuan nan usali. Ibarat urang mambali kudo ko nak. Baa urang bali kudo? Dicubo nan kararanggo, dipakaikan palano sirah lalu diracak ka galanggang. Lari sabalik, duo balik, lah panek kudo balapehkan. Dicakau tangguliang wih, dipasangi paragaik bendi, cacek tibo salah batimpo, tinggalah kudo jo nasibnyo. Disemba pulo nan bacak putiah, dimuek baban di pungguang, dialau malajang bukik. Hek indak, hok pun indak, maluncua sajo bajalan. Kasudahannyo, lah marasai kudo sakandang, kuku cayia pungguang malaleh, bulu kusuik ikua lah regek, ulah dek ciluah salah niat, janji mukia jo baliak orong, sumpah bagumam baidokkan. Usah tajadi tu anak, oi. Utang lah nyato tapabuek tu nak, ukum karama lah mananti anak cucu ang pambayianyo. Naudzubillahi min zalik. Saketek nak. Taserak ka ayah piliah, tacicia ka ayah japuik-i. Sawajah umua jo pangkeknyo. Ado bana rumus jo ukurannyo, salisiah umua nan ideal, yaitu saparo ditambah tujuah. Aratinyo, umua padusi nan sadang elok, satangah umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 20, nan padusi andaklah 10 ditambah tujuah, tapeknyo baumua 17. Baitu pun kok marapulai umua 26, anak daro musti saparo dari 26, 13 ditambah tujuah, 20, umua 20, sadang elok. Atau kok kalabiah jan banyak bana, kok kurang jan sampai jauah, nak saimbang kabau jo padati. Tinggi badan pun dikaji pulo, mangko sarasi bapasangan nak elok roman baiak dipandang, jan tinggi padusi dari awak, satidak-tidaknyo beda satampok ataupun samo saukuran. Nah, itulah nak, Lah ayah surahkan caro-caronyo, baa manilai rang padusi ko. Cubolah nalarkan jo pikiran satitiak jadi ka lawik kok sakapa tolong gunuangkan sado nantun ilmu ayah. Katahuilah, nak, salain kodrat naluriah, nikah kawin ko ajaran syarak, parentah langsung dari Nabi. Hukumnyo wajib fardu ain, nilainyo ibadah amal saleh, asalkan lillahi ta'ala, samato karano Allah. Sabuah hadis mangatokan, maknanyo sajo ayah baco, "Hai para pemuda," kato baginda Rasul, "kawinlah kalian kalau sudah mampu, karena perkawinan akan menundukkan pandangan dan menjaga kehormatan. Tapi kalau belum sanggup, berpuasalah, sebab puasa akan menjadi penawar." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Cukuik jaleh, cukuiklah tarang, bukan? Bahwa gunonyo kawin diwajibkan untuak tujuan jo mukasuik manjinakkan nafsu syahwat, gejolak batin nan bakobar mahampeh gairah insan, nan bak ombak parang jo pasia musim pabilo ka larainyo. Mako, perkawinan adalah muaro. Perkawinan adalah banda daliran bakeh lapeh saluran nan dapek rida Allah. Tapi pulo, nyampang kok jauah tak tajalang, kok ampia indak taturuik, indak mampu, indak takao ulah dek bansaik badan diri, mako kito disuruah bapuaso. Dengan puaso mananggang makan, kurang zat api dalam tubuah, manurunkan spaning ibarat listrik, manyuruiki kayu dalam tungku nak taduah ageknyo baro, walau tak sampai mamadamkan. Anakku, nafsu sabagai rahmat adolah anugerah Allah Ta'ala nan tak dapek di malaikat. Patuik ditarimo, disyukuri malalui nikah parkawinan. Sinilah latak kamuliaan, nak. Sinilah nilai ketakwaan mancapai darajat jo martabat insan nan kamil sajatinyo. Tapi, nak, kok indak jalan nan pasa nan batampuah, labuah nan golong nan baturuik. Mambali barang baecer, manyeo sakali pakai, maminjam basuko-suko, alamaik panyakik nan ka buliah, nak, tangguanglah aib jo HIV. Ataupun free sex and semen eleven, kawin yes nikah no, mako jatuahlah awak ka tingkek hewan, kumpul kabau jo kumpul kambiang, itu istilah paliang cocok. Satantang masalah nangko, nak, harapan ayah basampaikan. Nyampang isuak umua lah cukuik. Sihat ado pitih manaruah, alah lah mampu lahia batin. Usah ang mananti lamo bana iduik mambujang tak babini. Sabab baalah dek baitu. Kok lamo duduak di kualo, basauah di bawah tabiang. Baban indak muatan kosong, angin kancang arih bapesong, lidah ombak malapia juo. Ayah takuik, nak, biduak ang karam di tapi, maratok pulau di subarang. Hanyo kok buliah pintak jo pinto. Lapehkan dulu adiak padusi, awak mairiang di bulakang. Baitu sipaik laki-laki iduik di alam Minangkabau. Sasuai jo zaman kutikonyo, di masyarakat alam Minangkabau sampai manjalang Japang masuak, soal jodoh kawin-bakawin monopoli di tangan mamak. Kok gadih lah mulai gadang satumpak umua 15, mulailah mamak bausawo siapolah urang ka dijapuik untuak pasangan kamanakan. Sakiro lah nampak nan diangan, alah basuo nan katuju sasuai pulo paretongan, mako lansuanglah batunangan. Cupak tatagak ka diisi, ragian takambang ka ditiru, rukunnyo saraik dipanuahi sapanjang adat nan bapakai. Parsatujuan nan ka punyo, ndak paralu. Ha, ndak paralu. Katuju ndak katuju, kok gaek baranak tujuah, awak lah calon nan kaampek, tarimo sajo. Pantang mambantah kecek mamak, cilako gadih banyak cencong. Sabab indak nan cadiak dari mamak, indak nan tuo dari kako. Pasang sudah paku lah mati, tak buliah dianjak lai. Nyampang sarupo urang anggan, barani manggaliang panjang mahambuang-hambuangkan diri, mako bagilia urang mahariak batitik di tangki sapu, atau diarak jo limau tawa, disambua jo pinang tuo, dikatokan paja lah kanai, urang malapeh kapandaian santuang pilalai itu agaknyo. Bahas tantang jo ayah paja. Status baliau urang sumando, tugasnyo cuman manikahkan. Soal jodoh, soal baralek, itu urusan mamak rumah, Sutan tingga mangamek-ngamek. Datang tamu, duduakkanlah. Urang makan dibasuahi, paruik sandiri lah malapiak maluncua pulang ka rang gaek. Adopun nan bujang-bujang, jokok dibandiang jo nan gadih, agak mardeka pilihannyo. Hanyo di maso kawin jolong, mamak mambari kato mati, tibo maulang duo kali, bebas mamiliah nan katuju, tingga malapor ka famili. Tapi, kok ado silang sangketo antaro kaum kaduo pihak, tibo parentah mancaraikan, lapatkan talak sinan juo walau sadang bakasih sayang. Itu dulu, nak. Dulu sangkek zaman panjajah, alun banyak urang marantau maso adat basandi alua. Kini, kok ayah liek ayah pandangi, bia di kampuang atau di rantau, nan ajuang nan darai samo sajo, lah jauah bana parubahan sarupo siang dangan malam. Maso talangkai lah balipek, pasangan cari surang-surang. Induak bapak tingga maangguak, mamak kanduang tak dapek bunyi, dunsanak tagak maaminkan. Kok ado pihak nan mambantah, nan tuo maampang jalan, nan cadiak gilo mamujuak, nan mudo jo karek kayu, rencananyo ka jalan taruih, tahu nyari kini lah mode. Ka manga awak? Atau sangajo pakai kaluan, dipawik saeto tali, baanyo urang mambatakan pajalah hamil 3 bulan tapaso baralek juo. Nan bedonyo, nak, nan bedonyo, dek cinta nan ko lah juo. Cinta buto, indak mancaliak, marumbu di ma tibonyo, sampai disalah tak barampun, urang kapia nan dipiliahnyo bakarek rotan di pamilih. Ditabang kayu nan landai, indak dikabuang-kabuang lai, pucuak tatunam di pamatang, kabang kalian di parangai, indak dikana-kana lai, banyak nan ketek nan ka gadang. Jokok dicaliak sacaro jujur, nak, diukua jo pola hukum Islam, sasuai pulo jo sandi dasar hak-hak asasi manusia, mako sistem parkawinan urang dulu kurang adil, kurang manenggang. Kabebasan wanita lah tapasuang. Hak bapak dirampeh mamak, urang sumando ndak bafungsi, sasuai ungkapan jo kacikak, urang sumando baabu di ateh tunggua. Namun sunatullah tatap barlaku. Zaman baputa, maso bareda, dunia barubah, nilai bageser. Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Baitu papatah mangatokan. Kini panantuan jodoh di tangan anak. Tangguang jawab bapak lah pulek panuah, dominasi mamak lah lamo runtuah. Baliau hanyo tingga lambang, hak sakadar dibaritahu, bukan maitam mamutiahkan. Tapi sayang, sayang baribu kali sayang. Ibarat maukia talampau rawik, bak baragiah tasorong karuak. Generasi kalian kini lah malampau kua jo jangko, makan tabu jo urek-urek, mandabiah manampuang darah. Sudah keterlaluan, nunjak baso Batawi. Cubo pikia, dengan alasan hak azasi, kalian malenggang jalan surang mangikuik datak kato ati, biarkan anjing menggonggong namun kafilah jalan terus, baitu moto nan bapakai. Tapi kami pun, ibu jo bapak, mampunyai pulo hak azasi nan kalian lanyau baok lalu. Barulah gapuak bak garundang kubangan, raso awak punyo lupo jo loncek di pamatang. Apokoh itu adil? Bukankoh latak ridho Allah di ateh ridho orang tuo? Katahuilah, mangkonyo sampai sayang bapak. Inyo sarahkan anak gadihnyo ka tangan pamuda baiak-baiak, panyambuang tangan asuhannyo. Mangkonyo cukuik samparono kasiah mandeh bakeh si bujang. Nyo nak mayakinkan parampuan ka panyiliah badan dirinyo malanjuikkan kasiah tabangkalai. Di sinilah cucuanyo curahan rila atau tapako aliran restu nan manjadi milik ayah bundo. Santano kalian rompak paga kami, apo ka dayo urang tuo baluluah tangih bakaluahkan. Dan baalah jadinyo isuak, jokok tahunjam dalam ibo ati. Takana jariah manggadangkan, Tuhan kok berang mamandangi, naudzubillah min zalik. Dek sabab karano itu, supayo nan pai hati nak elok, nan tingga hati nak sanang, totarah bagian pangka, disisiak arah ka ujuang, nan tangah samo diambiak. Caro lamo saik salayang, caro baru guntiang sasiba. Bapilin rila jo maaf, sinan tarantang kaadilan. Yaitu, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo urang ka mamandang. Itu rumusnyo. Katuju sajo dek kalian, dak sasuai jo ibu bapo, alunlah mungkin dipasangkan. Sabaliaknyo, sasuai bana jo kami, indak katuju dek kalian, mustahil bisa dilansuangkan. Mangkonyo elok nak, barila-rila jo mandeh kanduang, basuko-suko anak jo bapak, sahayun nangguak pamili. Itulah sandi jo pondasi tampek bapijak pangka tiang, tunggak nan kokoh rumah tanggo. Lamak kalian nan mamakai, sanang hati kami nan mamandang, sumarak nampak di nagari. Kini, nak ayah bilang, ayah papakan, siapo nan haram dikawini sapanjang hukum syariat Islam, ataupun nan tacacek jo tacalo manuruik adat Minangkabau. Ado 13 parampuan nan tidak buliah dinikahi, yaitu, satu, ibu nan manganduang nan malahiakan, tarmasuak ibu dari ibu dan ibu dari ayah atau nenek kanduang. Nan kaduo, anak kanduang, tarmasuak cucu dan katurunannyo ka bawah. Tigo, dunsanak kanduang, Biasa ibu balen ayah atau sayah balen ibu. Nan kaampek, dunsanak padusi dari ayah. Nan kalimo, dunsanak padusi dari ibu. Nan kaanam, anak padusi dari dunsanak laki-laki atau anak pisang. Nan katujuah, anak padusi dari dunsanak padusi, yaitu kamanakan. Nan kalapan, ibu nan manyusui, barikuik ibu dari ibu baliau. Sambilan, dunsanak padusi sasusuan, sarato anak cucunyo ka bawah. 10, ibu dari istri atau mintuo, salamonyo ndak buliah. Nan ka-11, istri dari anak atau minantu, walaupun lah bacarai. Nan ka-12, anak tiri, walaupun ibunyo lah maningga, ndak buliah. Nan ka-13, dunsanak padusi dari istri, kacuali indak dipasumbaiankan. Nah, itulah urang-urang nan tidak buliah dikawini. Di zaman Rasulullah dan sahabat, diharamkan juo mangawini para jando Rasulullah. Pun terlarang mangawini parampuan nan masih dalam idah. Adopun bagi urang Minangkabau nan baradat basandi syarak, syarak sandi Kitabullah, salain dari urang nan 13, ado pulo urang salapan nan bapantang sapanjang adat. Yaitu, satu, urang badunsanak ibu. Nan kaduo, badunsanak ayah. Nan katigo, jando dunsanak, kacuali kalau dunsanak lah maningga. Nan kaampek, jando mamak, bia bacarai iduik atau bacarai mati, indak buliah. Nan kalimo, jando pangulu dalam suku, aratinyo pangulu awak sandiri. Nan kaanam, sahabat karib ibu. Nan katujuah, jiran sabalah manyabalah. Itulah dianggap dunsanak. Nan kasalapan, urang sapasukuan. Namun, di dalam larang pantangan, indaklah samo tiok nagari. Ado nan labiah dari salapan. Ado nan buliah sapasukuan asakan pangulu lah balain. Ado tu. Ado pulo parjanjian duo suku nan tak buliah ambiak-maambiak atau lain sabagainyo, manuruik paraturan satu nagari. Nanti di satu maso nak, tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua. Sinan marawa nan baturiah, kato buatan batapek-i. Waang ka duduak di majelis baradokan jo Tuan Kali di lingkuang urang nan banyak. Di situ hadir ibu bapak, mamak jo bako. Handai tolan karib kirabat, langkok sugalo nan patuik-patuik urang kaduo balah pihak. Salasai katubah dibacokan, mairiang istighfar jo syahadat, mako di dalam bajawek salam, ganggam baganggam samo arek, waang pun maucap kabul manjawek ijab calon mintuo. Ikolah bunyi lafadznya. Aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut tunai. Sakalimat dak buliah putuih, sangok dak buliah carai. Itulah ikara janji satia. Itulah penobatan bagi rajo-rajo. Itulah pelantikan caro pejabat. SK turun, tugas dimulai, status awak kini suami komandan di rumah tanggo. Sasudah baijab kabul, panyarahan tugas jabatan dari mintuo ka minantu, lalu dibaco sumpah jabatan nan banamo taklik nikah. Kanduangan isi di dalamnyo, yaitu mambari hak kapado istri mamintak pasah talak satu kalau basuo palanggaran. Apo nan dilangga? Yaitu 6 bulan tak pulang-pulang, kaba indak barito indak. Napakah lahia tak dibari, napakah batin tak diagiah, ataupun manyakik-i lahia jo batin, main tangan sumpah sarapah. Kok kaduonyo diluluihkan jo bayia pitih 1.000 uang iwat itu namonyo, mako jatuahlah carai sandirinyo. Mako lah lakek itam genang putiah, bateken batando tangan. Barulah doa dibacokan, maamin urang nan hadir, maikuik sagalo malaikat Allah mandanga dari Arasy. Saibarat malapeh ka balayia, kami nan hadir balirik di dermaga, mamandang kalia naiak sampan, nan surang lah tagak di nangkodoh, nan surang lah duduak di kamudi sambia badayuang ka subarang. Tangan malambai, doa mambubuang, sampailah kalian ka pantai bahagia, mandapek ampunan rida Allah, rasaki malimpah ruah, anak nan saleh dan salehah. Amin. Amin, Allahumma amin. Kok itu tajadi isuak nak, nan paralu ayah ingekkan, musti nampakkan parubahan di dalam laku jo parangai, gaya jo sikap pambawaan. Kapatang awak remaja, kini lah jadi urang dewasa, gala pusako lah bapakai. Untuak itu, kok mangecek maliek-liek, bagarah maagak-agak, bacaruik sakali jangan. Nampakkan wibawa ka nan ketek samo gadang babaso-basi jo nan tuo mulia bastinah. Kalon kecek urang sinan. Tapi kok ota samakin dareh, ruok gabubu balabiahan, namuah bagaluik di nan rami, alun patuik manyandang gala tu. Sa manampak anak gadih nan kamek nan kuniang kuah, mato baalang ka manyemba, lidahnyo taulok-ulok, tangannyo mangapa-ngapa, tandonyo nikah indak barakaik. Ibaraik urang baliak di Makkah ko, alun mandapek haji mabrur, jikok pagawai karyawan kurang loyal, randah kondite, marusakkan korup kasatuan. Ingeklah, awak ko suami urang. Masyarakat umum jo lingkungan lah mambawo duduak samo randah, mambawo tagak samo tinggi, samartabat di pargaulan. Kanalah, awak ko minantu urang, ka pamenan, ka babanggakan, ka bacaliak-caliak dari jauah. Sadarilah, awak ko sumando urang, awak ko baipa bisan, awak ko basangkuik pauik, tenggang rang banyak ka gawek gapai ulah dek miang badan awak. Kok iyo awak calon pamimpin, ka jadi kapalo rumah tanggo, pahami bana nan ka dipimpin corak tabiat jo parangai watak karakter rang padusi. Talabiah dulu katahuilah tantang riwayat kajadian asa muasa samulonyo, bahwa takalo maso saisuak, sangkek Adam saurang diri mauni Eden Taman Firdaus, sadang nan lamak-lamak lalok Tuhan patahkan tulang rusuaknyo bagian nan kida paliang bawah. Mako tarjadilah Hawa. Baitu Quran manarangkan. Sacaro filosofi kajiwaan, sifat-sifat padusi indak jauah barubahnyo jo sifat asa kajadian. Tulang rusuak itu panjangnyo sajangka labiah, lawehnyo sajari kurang, bangunnyo bungkuak salayang. Diluruihkan raso tak mungkin, dibengkokkan bapantang patah, lunak-lunak kareh malantiang sabantuak busur induak panah. Itulah isyarat klisenyo bawaan watak parampuan. Inyo kareh, tapi mahayuak bak per wajah basusun. Inyo pendek, tapi lantiangnyo jauah malayang. Inyo egois, inyo manjo, cengeng, paraso hati, painjong, ingin dilinduangi. Mako kok lai bapakai sipaik saba, malakok jo kasih sayang, paham dikiek manjinaki, mako di baliak nan lamah lambuik tasimpan daya kakuatan, labiah bak bom jo mariam tiang di awak manembakkan. Nan ka usah sakali jangan, mamaso jo kakarasan, main tangan balapuak-lapak, main kato manyumpah-nyumpah. Di muko bak cando takuik, di ati inyo mambarontak. Tubuahnyo dapek dipasuang, batin tak mungkin ditunduakkan, itulah inyo parampuan. Untuak mambukak palang hati nak masuak ka ruang jiwa, ado pituah ka dipakai, yaitu ampek tagah jo larangan, ampek pulo suruahannyo. Adopun ampek nan tarlarang, partamo, usah panyabuik padusi lain pambandiang-bandiang jo nan dulu. Pacar lamo, cewek saisuak, kawan samaso bujang-bujang, nostalgia sangkek sakolah, usah. Kunci areklah dalam-dalam, simpan di gawang lubuak ati bak bunyi isi buah pantun. Koto kaciak jo balai belo, tigo jo kampuang paninjauan, usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman. Paliang sakik dek urang padusi, kalau miliaknyo digaduah-gaduah punyo sarikaik jo nan lain, walau bayangan namo sajo. Itu ciek tu. Nan kaduo, usah pamuji bataruih tarang atau pancacek bakadataran. Kalau istri disanjuang-sanjuang, dipuji bamuko-muko, alamaik ka tinggi gabubunyo, isuak kok lupo jo daratan, tibo sombong mangeh takabua. Sabaliaknyo, nyampang basuo tak katuju, nan lahia atau nan batin usah dicacek tembak lapeh, tarumuak bana pikirannyo, datanglah minder randah diri, bak ayam kalah disabuang. Tapi kok manyanjuang salayang sajo, ijan bakasan sambuang paran, kok mancacek maagak-agak, jo sindia lalu ka rundiang, lapia baliau sambia galak. Tu. Nah, nan katigo, usah palecehkan di muko rami, konon lah dakek ipa bisan. Sabagai misa jo umpamo dikatokan, paja ko tinggi rasaki ko mah, sajak babaua udi taruih galeh susuik jo baleh kandua raso tabali ka bapunco. Ndak buliah tu, nak. Ndak buliah. Kalau lah awak marandahkan, urang lalu sato malanyau, jatuah merek kabua raginyo, sadangkan masih ka dipakai laki nan pandia kecek urang. Nan kaampek, usah ringan tangan. Iko nan paliang ayah banci ko. Sajak sahari dalam rahim taruih manganduang malahiakan, induaknyo taseso siang malam, bapaknyo marasai cari makan. Kini lah gadang gadih rancak diagiahkannyo elok-elok, tibo di awak dilampangi. Biadab. Ang tahu, inyo tu banyak nan punyo tu. Ha? Salain dari mandeh jo bapak, inyo tu punyo kaumnyo, inyo tu punyo negara, inyo tu punyo Tuhan Allah. Lamak-lamak sajo manangani. Taruihlah, dosonyo ndak taampunkan, ulahnyo malampau bateh, indak mungkin tabantuak lai. Sarahkan baliak ka bapaknyo, pulangkan mandat ka nan punyo. Tapi usah disakik-i urang. Hah? Ujan dilampang-lampang anak urang. Sabab istri bukanlah hewan nan tahan pukua, tapi manusia nan tahan kieh. Ingek tu, Diang. Kemudian, nan daripado itu, adopun ampek nan basuruah, partamo, turun tangan kalau nyo sasak. Antaro suami di satu pihak dengan istri di pihak lain, lah batantu bidang karajo, lah nyato tugas surang-surang. Suami mancari nafkah, nan jauah ka diampiakan, nan tidak ka diadokan, batenggang usaho jo kalakah. Istri mauruih rumah, mamasakkan barang nan matah, manyusun matok jo maatun, mambagi maagak maagiahkan. Mako, tagaklah di kakok masiang-masiang, usah sarupo gotong royong, kian gamak kumari kacak, nan papa mancebok paja, nan mama mangapian kayu, jan tu. Sumbang jo jangga dipandangi. Akan tatapi, nyampang istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo talampau sibuk, bangkalainyo duo jo tigo. Cucian sadang batumpuak, nasi lah patuik dikadangi, samba anguih tarekai iduik, paja nan ketek digendongan, uninyo gilo maranyah, nan tuo mintak jajan. Apaknyo manonton TV, itu namonyo bapak mada. Di saat-saat nan bak nantun nak, kito mustilah turun tangan, tanggulangi apo nan mungkin, paliang kurang manyapu-nyapu. Manggiliang lado indak salah, mancuci piriang patuik sajo, apo lai manggosok manareka. Prihatinlah jo bini awak, payah jadi urang padusi tu. Ai ko cek lai. Alah manjadi kodrat alam nak, kok istri mulai manganduang, banyaklah tingkah jo parangai barubah sipaik sakutiko, ulah cando babuek-buek. Kadang-kadang katonyo awak busuak, manjajok satangah mati, ado kalonyo sayang bakalabihan, dak buliah kalua rumah. Kandaknyo tak masuak aka, tangah malam mintak es krim, taragak jo ampiang gadiah, kama dicari di Jakarta. Alang musim mintak durian, susu kudo tolong carikan, minyak bensin bajilek-jilek, peleknyo macam-macam lah parangainyo. Nyampang basuo nan baitu nak, musti saba yo nak, saba. Itu ujian calon ayah tu, bak palonco di mahasiswa mamutuih silek di pandeka. Makonyo ayah ingekkan, usah batangka basiarak, konon baganyi jo bacarai karano urusan tetek bengek. Patah kamuniang junjuang siriah, jelo bajelo ka ilaman, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nan katigo, aja bagaua jo pabisan, suruah inyo bamasyarakat. Jarang bana urang nan mampu marukunkan istri jo mandehnyo. Itu sababnyo timbua kacikak ka andai-andai di tapian, katonyo, antaro induak jo bini urang di batin basumbayan. Apo sabab? Sababnyo karano mareka nan baduo raso samiliak samo punyo, barabuik kasiah diri awak. Hak ibu raso talenggang dek tibo padusi lain, padohal inyo nan manggadangkan. Istri pun raso mamiliaki, sacaro hukum jo sarak, sapanjang adat jo undang, suami hak dek istrinyo, indak siapo ka mamisah. Kaduonyo batua. Kini satu daerah duo tuan, surang kasiah nan ciek sayang. Ibu ingin maatur anak, istri manden mangapalo, baenjo-enjo kaduonyo. Liyokan kecek rang gaek, batabua-tabua laki bini, diacuahkan nan ma paja, durako ka mandeh kanduang. Ndak ciek jo nan ka elok. Mako ayah ingekkan, pandai-pandai jadi gubalo nak. Usah kandua tagang salampih, paharek pilin silaturahim. Diaja makan sadaun, tapi usah disakandangkan. Maknanyo, adil-adil tagak di tangah, jan noleang bapandirian, pakaikan sipaik bijaksano. Adokan pendekatan psikologis, rantangkan jambatan batiniah, hanyo usah talampau karek, konon pulo iduik sarumah. Arek-arek lungga mangkonyo elok. Nah, caro baipa jo babisan, biasokan jalang-manjalang, tanamkan raso ukhuwah, sahinggo ilang kecemburuan, terwujud keserasian dalam keluarga besar ipa bisan. Naknyo batukuak kapandaian, batambah pangalamannyo, istri diaja bamasarakaik. Apokoh itu Dharma Wanita? Di PKK, di perkumpulan, di pengajian majelis taklim, atau di kegiatan olahraga, di arisan, di julo-julo, pendeknyo asalkan basipaik positif, palapeh. Tantu sajo dimonitor dari jauah, jan kumat panyakik induak-induak. A panyakik induak-induak? Partamo, bajuak batandiang lagak, nan kaduo, bagunjiang mancukia urang. Dek asik ota ka ota, lupo tugas di rumah tanggo, tapaso makan kalapau, sinan bamulai basisangeh. Hati-hati, nak. Lah, iko nan pangabisan, nan kaampek, bakato baiyo, bajalan bamulah, pakaikan sipaik musyawarah. Walaupun awak pamimpin kecek awak, pucuak bulek di rumah tanggo bisa maitam mamutiahkan, tapi ndak buliah bakato surang manden bahati ciek. Jangan. Mamakan usah maabihkan, manabang indak buliah marabahkan. Diktator awak tu namonyo. Sadangkan adat bawasiat, ndak tuah kato sapakaik, cilako kaji basilang. Syarak pun ado manyuruah syura bainahum, bermusyawarahlah antara kalian. Itulah inyo demokrasi caro negara, baiyo-iyo bahaso awak, di sinan rahmat ka turunnyo. Apo pun langkah ka ditampuah, rencana proyek gadang, soal rumah, soal usaho, atau urusan ketek-ketek mamiliah warno kain saruang umpamonyo, sadonyo musti jo mupakaik jo musawarah. Nyampang putusan lah diambiak dek awak nan tahu masalahnyo, atau dek sifatnyo darurat musti diambiak kasimpulan, musyawarah pun paralu juo walau sakadar formalitas, saindak-indaknyo mambaritahu. Bahkan kok anak kalau lah gadang, wajib diajak bamupakaik, usah dibaok lalu sajo. Insya Allah, nak. Kok nan ampek tagah lai tainda, ampek suruah lai tapakai, lidah masin kato badanga, wibawa tumbuah di kaluarga, suami taladan kecek urang. Baitulah, nak. Dek ari lah laruik juo. Ayah tak lamo ka mangecek, lah ampia tibo di jangkoan. Jam abih kutiko sampai, rundiang usai bicaro tamaik, surah baranti anyo lai. Tapi, sabalun bakasudahan, tarakhir ayah ingekkan, adopun laki-laki di tanah Minang mamikua banyak tangguang jawab. Di sampiang istri jo anak-anak, ado dunsanak kamanakan, sarato bakaum bapamili, taruih bakampuang bahalaman. Basuo dalam pantun papatah, kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibawo nak rang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Aratinyo, samantaro mauruih rumah tanggo, nan mutlak wajib paralu, kito dituntuik sacaro moral mambela dunsanak kamanakan, bahkan sacaro material kalau kaadaan nan mangandaki. Masyarakat pun disambiakan, nak, caro balabuah batapian, caro bakampuang banagari, urusan sosial jo lingkungan. Usah awak nan iduik surang, usah. Asa lai beres anak bini urusan urang masa bodoh. Dunsanak marando tak diuruih, rang gaek talantar tak piduli, alek urang indak dituruik, kamatian pantang manyauak, gotong royong sakali aram, jangan, nak. Usah, ayah tak suko tantang itu. Singkek langkah sampik bakisa, kucuik lah bumi alam nangko. Tibo giliran urang susah, langau ijau tak ka marongong, pitih nan indak laku lai, picayolah ka ayah. Satantang diri badan ayah, usah dihirau dikayakan. Salagi bagarak tulang nangko, alun ka makan rumpuik rageh, kalian nan indak dibabani. Namun, kok umua singkek capek paminto, ayah bapulang labiah dulu, ama ang nan bek dicayahkan. Itu pitaruah dari ayah tu. Kok waang nak tahu juo, nak. 30 tahun kami babaua, banyaklah tangih dari galak. Rintang di bansaik nangko juo, dek senjang kumari sayuik, dunia urang indak tabandiang. Balayia manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang, jo tangan kami bakayuah, nak abih sampan ganti jo piah, sampailah kalian di subarang. Walau baitu panangguangan, saseyuik baliau tak mangaluah, sadaceh indak panyasalan. Ayah pun manenggang lahia batin, lalu tadareh jo tahariak, alun tajantiak sasek tangan, konon hatinyo tasakik-i. Demi Allah, alun parnah. Dek sabab karano itu, bela ama ang sampai-sampai, uruih jo jari nan sapuluah. Haram lillah ayah tak rila, dunia akhirat haram tak izin, nyampang kasiah basarayokan, di panti jompo nyo bagaluang. Awas waang. Iko nan pangabisan, nak. Tutuah abih kalimat sudah, rundiang indak barulang lai, dangalah sabuah nangko. Yaitu kok tasabuik iduik ka mati, tabayang nasib di akhirat, cameh tibo gamang pun datang, antah ka baa ko isuaknyo. Salorong di badan diri ayah, tapek bak pantun-pantun urang. Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari puncak lawang, di dunia bansaik malilik, ka mati amalan kurang. Sapanjang kaji nan badanga, hadis nan sahih dari Nabi. Kok sampik mungkin malampangi, barek kok lai maringankan, hanyo tigo nan ka manolong, nak. Manolah jinih nan tigo, partamo sadakah jariah, kaduo ilmu nan mamanfaat, katigo doa anak nan saliah. Dek seso sapanjang hari, indak talakik basidakah, untuak kalian sajo tak cukuik, konon mangana urang lain. Tasabuik ilmu nan baajakan, itu nan jauah sarik bana. Sikola tangguang mangapalang, mangaji tak sampai katam, pangalaman bakurang-kurang. Antah kok lai nan katigo, nak, doa kalian barokkan. Kok buliah pintak jo pinto, sakadar sataguak aia pangipeh, angek di kubua, tanyo kok lai tapalapeh. Kirimi doa sapatekak. Apolah lapat doanyo, waang kan alah tau juo. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka telah menyayangiku sewaktu aku kecil. Tolong yo, Nak, tolong. Ciek nan tu lah pintak Ayah, nan lain kalian tak barutang, rida jo maaf pamanuhi. Nah, sakian sajolah. Di siko sayok patah tabang baranti, pelang marapek di kualo, pasan cukuik wasiat sampai pitaruah, sakitu sajo tiang di anak maamalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.